Bandarískur fjárfestingarsjóður sem studdi Apple og Google í upphafi hefur sett á aðra milljón dala í íslenska leikjafyrirtækið Plain Vanilla. Nýr leikur fyrirtækisins hefur vakið gríðarlega athygli. Bandarískur fjárfestingarsjóður sem kom að stofnun fyrirtækja á borð við Apple og Google hefur sett á aðra milljón bandaríkjadala í íslenska leikjafyrirtækið Plain Vanilla. Sjóðurinn ákvað að fjárfesta rétt áður en nýr leikur var settur á markað síðasta fimmtudag. Nýr leikur Plain Vanilla heitir Quiz Up og spurningaleikur þar sem hægt að keppa á móti hverjum sem hvar sem nánast hvaða efni sem Síðan á fimmtudaginn hafa 200.000 manns náð sér í leikinn. Hann með þeim vinsælustu í iTunes, netverslun Apple. Það sem virðist hafa gerst að fólk hafi prófað þennan leik og viðtökurnar voru frábærlega góðar, en svo virðist bara fólk vera að sýna vinum sínum og öðrum og þannig að vöxturinn hjá okkur er algjörlega í einhverjum veldisvexti núna. Við sjáum eiginlega ekkert alveg fyrir endan á því. Og 4:00 í dag máttu sjá þegar milljónasti leikurinn var leikinn, bara í dag. Quiz Up hefur vakið áhuga nýrra fjárfesta. Þeir nýjustu eru ekki af verri endanum, segir Þorsteinn. Sequoia svona fjárfestingarsjóður sem pínlítið svona hinn heilagi gral í þessu umhverfi í þessum sílíkonþar úti. Og ekki að ástæðulausu, því sjóðurinn hefur komið að stofnun og fjármögnun margra af stærstu og þekktustu tæknifyrirtækja heims á undanförnum árum og áratugum. Þorsteinn segir að stjórnendur hjá sjóðnum hafi að fyrrabragði haft samband við fyrirtækið. Af því að þeir sáu svona einhverjar pröfuútgáfur af þessu og urðu samfærir að þetta geti orðið eitthvað stórt og höfðu samband við okkur og vildu endilega setja inn og fá fjárfesti í okkur áður en við gáum út leikinn. Og sem þeir gerðu og þeir settu og kláruðu sína fjárfestingu bara núna á fimmtudaginn. Sjóðurinn kemur með á aðra milljón dollara inn í fyrirtækið. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu það nú metið á samtals 2 milljarða króna. Þetta gefur okkur tækifæri til að stækka hratt og það næsta skref bara við sjáum fram á gríðarlegan vöxt hjá okkur á Íslandi.